Halo teman-teman sains, pernah nggak lagi diem tiba-tiba batuk? Tenang, batuk itu bukan cuma gangguan, tapi dia adalah alarm pintar dari tubuh kita. Saat debu, asap, udara dingin, atau kuman masuk ke saluran napas, tubuh langsung bereaksi dengan batuk untuk mengusir semuanya keluar. Itulah cara paru-paru kita tetap bersih dan aman. Makanya, batuk itu tanda tubuh sedang bekerja melindungi kita. Kalau kamu suka konten sains simple dan seru kayak gini, follow dulu ya biar nggak ketinggalan. Kalau sudah follow, baru like videonya. Sampai ketemu di fakta sains berikutnya.